Фӕстӕдӕр Олег Белавенцев ӕмӕ Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодтой нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандон. Бӕрнон адӕймӕгтӕ федтой бӕстыхӕйттӕ. Ныртӕккӕ ног арӕзт аргъуаны къултыл ӕмӕ йӕ царыл специалисттӕ ныв кӕнынц дзуӕртты сурӕттӕ. Уыцы куыст кӕнын райдыдтой ацы аз. Нывтӕ конд уыдзысты византиаг дӕнцӕгтӕм гӕсгӕ. Аргъуаны фӕзуат иу 1500 квадратон метрӕй фылдӕр кӕй у, уый тыххӕй дзы куыстытӕ ахӕсдзысты афӕдзӕй фылдӕр. Олег Белавенцевӕн радзырдтой моладзандоны равзӕрды тыххӕй. Куы йӕ арӕзтой, уӕд специалистты раз хӕсӕвӕрд уыд бӕстыхай рагалайнаг арӕзтады хуызӕгмӕ гӕсгӕ самайын. Битарты Вячеслав уазӕгӕн радзырдта, аргъуаны сыгъдӕг дзуӕртты нывтӕ цы къулыл фидаргонд сты, уый ирыстойнаг доломитӕй конд кӕй ӕрцыд. Дуӕрттӕ ралыг кодтой тӕрсбӕласы хъӕдӕй. Ӕххӕстбарджын минӕвар фысымтӕн цымыдисӕй байхъуыста. Моладзандонӕн та балӕвар кодта сыгъдӕг къняз Владимиры ныв.